Who yuh think seh him a fool? Langrish, mi know seh a yuh dat, John Crow. The law of universal gravitation is him bitch, though. Yep. Mi know. Him put di gravity pon him fist first, and then him put one switch pon di gravity. That's cap. I swear. Him is a nightmare. It's as if Uravity had a child with Lucifero. Yeah, dawg, but how di rass yuh know dat? A who else yuh think seh she a fool? Ursa, mi know seh a yuh dat, John Crow. Chicky, fi di last time, mi nuh want no bloodclaat friend. Sir, sit your stupid ass down. Thank you. Yuh ever get swallowed up by one black hole? Hell no. It don't feel good. You good, Mud? Mi look like mi good to yuh? You don't sound so good either. Go suck yuh mum. Mi know mi see Natsu and Lucy inna di background one a di time. Mi just cyaan prove seh a dem. Wid dem deh cosmically Brobdingnagian bazongas deh weh she got, mi woulda waan search every galaxy inna di multiverse fi find her too.